er sel talk show er kid er a MOJ, tirke el okiak el mla mei me a lak ua, lak kuk mesterir me bo el open a program. Alii, me a ungil tutau. Me a ungil tutau. Me a ungil tutau el mei er kid a rechad er a Belau, me a ngar er a ikrel Belau, tokongit tirke el ngar er a chelsel Belau. Mlo sebechir el orrenges el mei er tia el radio station er a chelecha el tutau. Ngak a Favor a Ngiramengiol, Chief er a Division of Patrol. Ngak el kim dimlak el mei a Lieutenant Bedangel, ngii a mo oungerachel er sel traffic, me a teletelel a rokui el tekoi el mo er a rael er tia el merael mei el Pacific Island Forum. Kemam a omtechei er a rengelekel a blil a bulis el ngar tia el terung el mo mesaod er a mo teletelel a ureor er tia el merael mei el chelecha el weekend el mengemedaol er a kmal klou el klechedaol el merael mei. Tirka a kmal betok el head of state el merael mei, high level delegation. Me kemam a ngar tia el terung el di mo omtechei er a blil a bulis e mo ouchais er a rechad er a beluu e dirrek el mo olengit a ngeseu er a rechad er a beluu el kirel tia el merael mei el ureor. Kemam a mo chelebangel er ngii e telkib el mo metacherbesul er kemam a di kemam el tang el orrurt er ngii. Me aki kmal mo olengit a klou el klaingeseu er a rechad er a beluu me a klou el reng el kirel tia el merael mei el klechedaol el kid a mo chelebangel er ngii. Tia el klechedaol el merael mei el kid a mo chelebangel er ngii a ngar er ngii a taem a mo teletelel e ng mo mengesang er kid a rechad er a beluu. Me kede kmal mo klou a rengud e mesterir a techall a rebulis me tirke el chad el tir a oungerachel er tia el ureor el kudmeklii el mo a tkul er bab el sebeched. Betok a mlai el mo remurt er a rael el bulis a mo escort er tir. E ng ngar er ngii a domes er ngii el mla omuchel el merael mei. E melemolem el uaisei kid a teletelel el mo lmuut er a tia el merael mei el buil er a ngar er a 5 el mo er a 6 el kebesengil a buil. Me aki kmal di olengit a klaingeseu er a rechad er a beluu el kmo sel omes aika kid el mlai a bulis el remurt el escort aika el mlai. Escort aika el mlai, e besterir a techall, me le sebechir el merael, ungil besterir el merael, kuk mo er a ikel kirir el mo er ngii, me lak a ngerang klel dub, me a lechub e ng ngerang klel kerior el kid a mo chelebangel er ngii er uriul. Kmo er tia kid e kemam a mo kldmokl el answer er a rokui el question, me aikel kora rraureng er a rechad er a beluu el kirel tia el ureor el merael mei. Me di mei er tia kid a kuk tia el msa Lieutenant Bedangel me ng kuk mo smaod aike el rokui el ngii a kuk kired el kid a mo rongesii el kirel a tekoi er a traffic er a merael mei el Sunday. Bo kumuchel el di mo mei aike el tekingel a chief er a patrol. Sei kid el merael mo Sunday e ng temir a rechad el kaikerker, tirka kid el tir a menguteling aika el beluu el mer tia el ongdibel. Me ng chelecha el mo Sunday me aki kumeklatk er a tekoi er a rael er a chelecha el mo Sunday el uase kom omes aike kid el mlir a rebulis el mengetakl aike el omerael el ngar er a airport el mo er aike el delengcheklir. Me ak di omeklatk er a rechad el omekall el uasei, omes e mo pull over e msa techellel, msa techall me lmimokl a omerael el mo er tirka kid el tir a mekmerd el kirel a tekoi er a beluad. E a 31st el ngii a Monday, sei kid sel opening ceremony. Sei kid sel sils el kemam a mo divert er a traffic. Le klemengetel a convoy a, klemengetel a ildisel a mlai el oltak er tirka el menguteling a telkib el sebeched el kmo uaseng mo bedul a ngar er a 20 me a mo 22. El ngar er a kebesang el merael el mo er a PNOC. PNOC sei kid sel mo er ngii a opening ceremony. Me ng sei kid el sils er a Monday, tia el merael mei el Monday. E ng mo ngar er a 3:30 e kemam el chad er a traffic a mo er a rael. El melasem el chis er a traffic, me bo lsebechel di el meredech el mo kesai a mlai, me sel sei kid el ngar er a 4 a klok, bo kumes er ngii el uasei ng mla mo start a omerael el me soiseb er a PNOC me aikel mo er aikel kuk parking er tir. E sei kid a bo kumes er ngii el uasei kiram el divert a lechub a ki lmuut el osesengii a taem el mo bedul a 4:30. Me ng a divert, a mo teletelel a divert. Aki omes er a klemengetel a convoy. E ak decide el uasei aki omuchel er a desekel, mo soiseb el mo er a desekel, ng Ngerbeched el ngmasech el mo er a Koror Elementary School, el metengel er sel mo er a Ngesekes, sel Jinping, el oldengelengel el nguu a left, el otobedii er a post office. Sei kid a mo teletelel sel route sel ki bo mdivert er a traffic. Ak lmuut el kora meketeklii. Aki osisiu er tia kid er a mo er a Ngerbeched, er a kid er a Ngerbeched, tia el mo er a desekel. El oeak sei kid el ngmasech er a Koror, el metengel er a Ngesekes, Jinping el nguu a left, el tuobed er a post office. Sei kid sel route er sel diversion. Di lsekum a klemengetel a convoy a telkib el kedeb, e ng sebecham el osisiu er a di er a ngmatel. Di mo er sel klemengetel a convoy. Me a ildisel a mlai el ngii a mera er sei kid el taem, me a uchul a ki ngar tia el kmal kora mengelechel el uase bo modengelii tia kid el date er a Monday. El uase a lengar er ngii a kora chelsengmiu me a ngerang e mongesadel e mkedmokl er a uchei er sei kid el taem. E lsekum ng mo kesai a mlai, e ng sebecham el omes er ngii el uase ng aki divert me a lechub e ng diak. Di sebechel di merael. E sei ki bo mdivert a ki mo close er a rael. Sel kim close er ngii, a lsekum a ki mle divert er ngii er a desekel, mo tmuu er a desekel, e ng ngar sei kid el me lmuut er tia el sel next el tuchukid er a post office el bedul a blil a bulis. Le ki oltobed er ngii er a post e olsiseb er ngii er sei kid. Me ng sei kid el sils er a opening ceremony a mo kmeed a di osisiu ngii me sel closing ceremony. El ngii a mo er ngii er a September 3rd. El ngii a Thursday. A mo teletelel a diversion a ngar er ngii er a Monday el ngii a opening ceremony. Me sei kid el closing ceremony er a September 3rd el Thursday. Ng di delongelel sei kid el opening ceremony me a closing ceremony, e ng ngar er ngii aika kid el ondivertir er a Maiong. Me aki dirrek el dechor er a rael el kirel a selbechakl el omerolir el mei er aika el mei er a Maiong el kirel a meeting er tir. Ng omuchel er sei kid el tutau er a Monday, e ng dirrek el uchei er a opening ceremony er a kebesengei. E ng ngar er ngii a dirrek el meeting el omerael el mo er a Maiong. Me aki di olengit er a drivers el uasei, sel aika kid el convoy me a omerolir, e please, kemam el bulis a mo dechor er a rael me aki kmal olengit el uasei, sel mo approach er a bulis er a ngar er a 100 feet, e mo omes er sel signal er ngii. Le ki dirrek el ua ki mo lasem el uasei, ng dirrek el selbechakl a omerolir tirka kid el mengutelingel aika el beluu el me ngeseu er kid. Me kemiu el kuk merael er a rael, ki mo lasem el dirrek el merael er kemiu, me di lungil el merael a rokui el tekoi. Di sei a uchul a kumeklatk er tia kid el tekoi, aki mla start el ngar er a traffic. E ng betok aika kid el mo diak mesa bulis me ng di olechaul me a osisuau el sei kid el 1 minute, sel de bo de hold er a traffic, e kid a pile up er ngii. Sei kid a ki mo lasem el, uchul a ki kmal olengit el uasei sel mo approach er a bulis, e ng pay attention er a direction er a chimal el uasei, ke di merael me a lechub e ng ke mo sorom el sebechel el otobedii a omtucheklel e kau mo ralm me di mta el merael. Me a ta er a dirrek el mle uleklatk er a last el kim ngar tiang e a kumes er chelecha el taem el ngar er a traffic e ng dirk ngar er ngii aika kid el tractor. Loltak aika el meklou el mlai. Mo lmuut er aika el meklou el forklift. Tia kid el during er a rush hour. E ngii a mera, e ngii a ua loba sei kid el taem ng sel mle ongtemam a uasei, mo lasem el merael er a uchei er a temel a traffic el ngar er a 6 o'clock. Me a lechub e ng after, ng di chelecha el bo de chelebangel er tia el tekoi er a PIF e ak kmal olengit el uasei, mo tirakl aika kid el taem el, aika kid el meklou el torak me a container, mo er a ngar er a 6 o'clock el early el dirkak bo lengar er ngii a traffic, le ng kmal mo kos, e dirrek el tekoi er tia kid el omerolel a PIF er aika el ongdibel el bo er ngii, e ng dirrek el kmal mo klou a impact er a teletelel a traffic. Ak di soak el subedii el uase mo er ngii a taem e ak bleed er a traffic. A uchul ak uase a omeklatk me kom omdengelii tia aika kid el date el ngii a August 31st el opening ceremony, me sei kid el closing er a September 3rd el Thursday. A mo necessary a bleed er a traffic. Se kdu el uase bleed er a traffic, a kurkedau. A kurkedau el telkib el taem e ngak a mecherei ngka kid el convoy. Me ng mo merael el kirel el selbechakl a omerolel. Me ng uchul ak uase kom mo medengei aika kid el date me sel sungas a chelsengmiu me sei kid el sils el ngar er a 4 o'clock el mong. El kora medidai a rael el dekaingeseu, el dekaingeseu el kirel a tia el, tirka kid el me join er tia el PIF el kumerang el last el ki mla er tiang e ng mo mention er ngii a minister er kemam el uase tirka mle me oumeeting el kirel a tekoi er a klengar er kid a rechad er a Belau me a bek el beluu. Me kede dekaingeseu el kirel me ak ngar tia kid e kmal mengelechel el uase om mesa tiang me om rirengesii e mkauchais er a delongeliu. Dmak el oureor, kemiu el dmak el oureor, me a omkaudengei, me a resechelimiu el kirel tia kid el sils er a PIF. Ng kmal di, sei kid el di kedeb el taem el di Monday el mo Thursday. Doutekangel el mo mesterir a teleteled a rechad er a Belau el kakull er a delongeled me a rekuk ngodech el chad me kede dirrek el mo ochotii sel klechibelau er kid er a tekoi er a omengull e mesa techellir. Ak di lmuut el omeklatk er chelecha el mo Sunday el uase ng ngar er ngii a te mo start el arrive er chelecha el mo Sunday, me ng kom during er a temel a traffic a lekebesengei, e ng oumesingd el omerael a ngar er a afternoon. Ng ngar er ngii a dirrek el mlo er ngii el convoy er a elii. Me ak mlo er a traffic e dirrek el mesa sei kid el kuk convoy el mirrael mei el ua le ng a temel a merek a ureor e ng a 4:30. Me ak di olengit el uase a lsekum kom omes er a convoy me ng soiseb er a middle lane, e kau a kirem el mo er a middle lane e ke mo melai a left turn, e besa techellel me lengelakl er kau, e kau mesiseb. Lak momes er a convoy el merael mei, e kau mo leched el uase le ngak a mo er sei. Kede sei kid el kulekoi er ngii el uase besa techellel. Besa techellel e kemam a ngar er a traffic me aki dirrek el mo meskau a direction er kemam el uasei. Besa techellel, besa techellel a convoy. Me a lechub a ki mo stop er a traffic el mesa techellel el ngelakl er kemam. Me ak di omeklatk er a drivers el uase bo mkerekikl el omekall, tia dirrek el osisiu el mo er a regular traffic er kid el kumeklatk er ngii el ngar er ngii tirke el mo orreched me te tmuu er a middle lane. A middle lane, omrurt er ngii el open a middle lane er a total 7 to 8:30. Ng di osisiu a retem el kirem el remurt er a 25 miles per hour. Kau me ngka el ngar er a right lane. Ng diak el kirem el remurt el speed el msiksak er a rael. E aikid a ikel ki mo omes el accident el ngar er ngii sel temel a rush hour me ng. Ak dirrek el kmal olengit er sei kid el uase lak bo er ngii a kora terekakl e bo dekerekikl. E especially tia kid el tekoi er a PIF, er a tekoi er a bekelled a rechad. Sulang. Di teletbedangel a di bo te ki meketeklii sel kuk mo teletelel a PNOC er sel tekoi er a opening me a closing. Osisiu el taem e ikel melemolem el mo er ngii a night market. Sel opening me a closing a melemolem el ngar er ngii a night market. Me aikel teblo el techukil el ngar er a medal a PNOC me a medal a tia el satellite, Oikei a mo close. Mo close aike kid el taem a di mo el entrance a mo tia el post office el mei e oeak a medal a blil a bulis el mo bedul a one stop el di mo drop e merael. Te di mo drop e merael me tirke el chad el mei er a night market a outekangel el orderir el me drop a kloklir, rokui e mla mlirir el mo park er a kmo ngker. Diak bo lemeseked a medal a basio. Tirke el okiak er kid el merael mei a mo er ngii a designated el parking er tir el mo er a medal a PCC, tia el administration office, tia el di ngar er a tkul a rael. E a mo parking, additional parking el mo er a kuk tia kid a rechad er a beluu a mo ousbech er a Asahi Ball Field. Me tia el across er a rael el PDC building area el mo bedul a PNCC. Me a le mesaul a rechad er a, tirke el chad er a PDC building, el di mle tir el mo mengetmokl er sel teletelel a parking er a tia el medal a PDC building el mo lmuut er a PNCC, el melasem el accommodate er kid er tia el seked el merael mei. Dirrek el mo chimo er a parking a tia el PCC track and field. Me kede outang el dirrek el mo park a mlid er sei, e di uok el merael mei er a PNOC. Tia diak di el tekoi el mo er a rechad er a beluu me a reokiak er kid, tia dirrek el tekoi el mer kid a rechad er a ureor. Te outekangel el kid a mo example, mo de park aike el basio el dorael el mei er aika el kid a me oureor er ngii. Me a rechad er a beluu dirrek el omes er kid el dul kmo se tia mera el kirel el uaisei kid a teletelel el ureor. Sei kid a mo teletelel a PNOC er sel opening ceremony me a closing ceremony. Dirrek el nguu tia el techall e bo kuchais er a mo dry run er a Thursday. El chelecha el Thursday, el mo er a rechad er a beluu el kmo se ng mo er ngii a sel kora omelsemel tia el tekoi full scale dry run er tia kid el PIF program el merael mei er a Thursday. Me kid a rechad er a beluu, tokuni tirke el omekall er a rael. Bo el aware er sei kid el kmo se ng mo betok el mlai el remurt er a rael. Me a Thursday el temel a ureor. Me kede mo aware er sei kid me ng diak bo de, a lengar er ngii a kired el kuk kora orreched el sebeched el techelled el sumechokl el sungud, e doutekangel el kudmokl, me sel bo er ngii a ua kid el, tia kid el exercise, e sebeched el kuk di ngar er a tkul a rael, e domes er tir el remurt er a tkul a rael, e lak a ngera el mo metemall el kirel sei. Ak di lmuut el mo meketeklii sel ua sel kim close er a rael. E ng osisiu el tirke el ngar er a topside a lorael el mei, te mo oeak tia kid el post el mo tuobed er a desekel. Me a rekuk ngar er a Ngemelachel el merael mei a uaisei kid el soiseb er a desekel el mo tuobed er a post. A rael a mo ngar tiang e chief e doureng a sulel a tirka el governors er a rechederir el ranger me a repan el provider el me olengeseu er kemam me a rebulis. Me a dirrek el ngar er ngii tirka kid el chad er a South Pacific el bulis el dirrek el me dechelam. Tirke kid a mo blechob er aike kid el secondary road me ng diak a sebekreng er kemiu el ng te dechor el di ua lomekrael er kemiu el er tia kid el ua el route er sei kid el mo, oike er a divert er a tekoi er a traffic. Me sei kid a ua el bo el bleketakl er a tekoi er a divert a ngar er ngii sei kid el opening ceremony me a closing ceremony. E me ak ngar tiang e dirrek el kluut el omeklatk er tirka kid el meklou el kombalii el ngar er ngii aika kid el meklou el mlirir. Uldimukl er a rua bas me a rua blil me aika el mla er a omelai el komi er sei kid el during er a opening ceremony me a closing ceremony el sebechel el ues a temir el 6 a.m. A lsekum ng te melasem el mengedmokl a kuk kurerir el di mo, di aika kid el due date er sei kid el sils me de kaingeseu el kirel sei kid. E osisiu el taem e sel ngii a kuk ua el comment post er kemam a locha mla dirrek el nguu a lerel el mo er tir me a okedong el mo er tir, ng di a kuk bo diak modengei, e mlengesii tiang e mo ouchais er a rechad el dirrek el tir a olab aika el kmal meklou el mlai me tirka el mo nguu a trailer er tir, mo nguu a ert er tir me lsebechel aika kid el tekoi er a opening ceremony me a closing, Monday el opening me a Thursday el closing el dirrek el lasem el mengedmokl er a ikrel aika kid el date el ki bla mention er a opening ceremony me a closing. Open el mo question me a. Okay. Ke mlo se lsekum ng kora ngar er ngii a kermiu er a beluu, e ng sebechir el di ongel mei er a 4883477. Sei a di ongel mla menga chesmerel me a lsekum ng kora ngar er ngii a question er kemiu, e ng sebechiu el melekoi el mei, e mla menga chesmerel a di ongel. Lsekum kom merrenges, e Kora ngar er ngii a somiu el oker tirka el chad er a MOJ, e mo mekedong. Ngar er ngii a kerrir el chad er a beluu el kuk kora sebechir el oudengua el mei el oker a ker. E di kluut el ngar er a sebechir el oudengua el mei el oker a ker. E di kluut el ngar er tir el obengterir a chad er a beluu a ko kmal klou a lengesuir er kid. Me a kiak er kid el mesei a chad er a beluu er a Belau. Kiak er kid el mesei a chad er a beluu er a Belau. Okay. Dirrek el tirka kid el bla lemention a chief er a patrol, tirka kid el chad er a ikrel Belau el tir a mle ngeseu, kuk mesterir e besa sel kora ua ungil osenged a rechad er a Belau me a omelekinged me a blekerdeled e te mesaul el me olengeseu er kid el kirel tia kid el klou el klechedaol el mermang el kirel a klou a ultutelel el kired a rechad er a Belau me a bek el beluu. Okay, me a mla a traffic a di ngar er a rael me a dirrek el kuk blo lak mesa tiang e blo merengesir a uriul el ngar er ngii a kerim e ng sebechem el pull over e kede mo kaudengei e smodii me a lechub e ng kom mo mekedong er a 488-1422. I see. Me a 488-5000. 5407. Me a 488-5407. A lsekum ng kuk kora mo soam el oker a ker el kuk kirel a bebil er a kora telengtengil tia kid el tekoi er a PIF me a traffic me a tia kid el number a mo mekedong. E tir a mo olasem el mo er a bkul bab el answer er kemiu er a ikel ngii a kora ker el kumer a kora rengmiu er ngii. Okay. Ka dung ka el caller ngka a ngar er ngii a kerir. Caller me a lungil tutau. Me a le mesaul ngike el caller, me a le mesaul ngike el caller sel uldasu me a comment er ngii. A blil a bulis a melemolem el omes er tirke kid el chad e olengeseu er tir. Tirka el bebil er kid e olengeseu er tir el mo er a tkul er bab el sebeched el kuk ngoititerir el mo er a rekeblirir a lechub e kede ngosuterir el mo er a ungil besul basio. El ngii a kuk diak bo letemellii a kuk kora mo lemeltir tirka kid el bebil er kid el ousbech a ngeseu. Okay, ngka kid a ta er a caller me ka hale kuk terengesii. Caller me a lungil tutau. Meral mesaul tirka el caller e klou a ultutelel aika el bla el comment. E chief a kora sel kot el me tekoi el uase ng mo er ngii a PIF er a beluu e bechal el beskid el uase tirka el mei te ua tang. E aki mera el kora mle kot el uldesuam a mla er tir el aikid. El uase tirka kede mekerang er tir, tirka ikid el olengit a quarter me a kora di el telau el ngar er a. Sei kid a ua lebo lomes er ngii a chief er a patrol e uasei kede ngeltengat er tirka el mle ngeseu er kid. Le ng mo decheled, e kid a mla mo medengei el uasei tirka te bo el ngar er a ngera el basio. Me aika kid a kirel mo target e mo kerekikl, meketk er kemam a rebulis el uasei, kom mo kerekikl el assure er tir a ikel ngar er ngii e oba ungil cheldecheduch e remove er tir a basio le ng tilechai kid el uldasu a tilechai a mle uldesuel a chief er a patrol el ngii a meketk er kemam a remurut a oureor. Me ng kede ngeltengat er tirka el me lengeseu er a me dechelam, e tilechai kid el mention er tir a ikel basio, ki bla bo modengei el uasei te bo el ngar er a ngerang me aki mo bius a chemedemam. Di sel kmal ongtemam a rebulis a uasei, a kuk bo laki mesterir, e mesterir el ngar er a ngerang a kid el blekeradel e di mo mekedong er a 1422 me a 5000, me ki meredel. Le ng osisiu a uldesued el uaisei. Kede dirrek el olengeseu er tir, ng di e me melasem el lak bo el bother er tirka kid el kuk klechedaol el mei. Me ng tilechai kid a ta er a ngar er a target el chief er a patrol a mle assurance er kemam a remurut a oureor el kirel. Okay, te mei mesaul tirke el teru el caller, line a kmal dirk open me ngike el dirk ngar er ngii a soal el melekoi a sebechel el dengua el mei. Ng dirk open a dengua. Spider, ak di mo lmuut el dochel a ikel bla medung me a ikel concern er tirke el caller. A uchul me aki mlo mengedecheduch e meketeklii el kmo se sel partnership er kid er a blil a bulis me a lobengterir a rechad er a beluu a kmal klou a ultutelel. Kom mo medemam e di ngemam er tia el osengam er tia el beluu. Me mo lmuut er tirka kid el bebil er kid el ousbech a ngeseu me kede dirrek el mo kerekikl er tir. Me tirke el kuk bebil er kid el kuk sorir el ousbech aika el mengetelaol el klalo e mo a bekellir a rael a mo diak el delodau. Kid a medengei er aika el mla mo merek el buil me a rak e ke tirkei a kede kmal mo mechesang er tirkei kid e tir a kmal mo meklou a temall er a beluu. Tirke el mei me te ousbech aika el mengetelaol e mo remurt er tia el rael el kora ngii di el bong el tomall a meklou el tekoi, e a uriul e kede mo mesaod er kid. Me a tokuni tirke el kuk, tirke el okiak er kid a kuk bo el metemall er a ua ikakid el omeruul, e ng mo meringel er a kabelment er kid a kuk mo mesaod er kid el mo er a buai el kmo se ng ngar er a uchul me tir a dilubech. Me ak kmal di lmuut el omeklatk er sei kid el klou el partnership er a blil a bulis el obengterir a rechad er a beluu. Kemiu a kot el, kemiu a front line er a blil a bulis. El ki mo ousbech a ngeseu er kemiu el olengeseu er kemam. Okay, di doka. Okay, ng sebechir el ouchais er kemam el uase tela klok me a tela klok e ng mo klou a traffic. Kom mo mei a mlai. Ng aika el edei el, aike el edei el klebesei, ng klebesei el tia a opening ceremony er a Monday. Aki mla mo er a start a skuul me aki melemolem el until el mo merek a PIF e melemolem el ngar er a traffic. Ng di ikel temel a koker er a temel a ikel dedu el uaseng klou a traffic. Oi, sel ngar er ngii tia el tekoi. Sei kid el opening ceremony, sei kid el kulekoi er ngii el uaseng aki start er a 3:30 el dechor er a rael. El omii a traffic el melasem el chis er ngii, me ng mo kebekakl sel, me a sel omerael. Until e ng aki mo close er sei kid el rael sel letobed tirka kid el menguteling er aika el bek el beluu el ngar er a kebesang el merael mei er a PNOC. Oh, okay. A temel a program a ngar er a 6 el meklok. Ng di sel tekoi er a traffic a kiram el prior el ki mo muchel er ngii me ng mo sebechel sel bechakl a rokui el tekoi. Okay, el sel opening ceremony ng mo er ngii er a 6 PM er a kebesengei. Uaisei. El opening ceremony a mo er ngii er a 6:30, opening ceremony a mo er ngii er a 6:30 er a August 31st el Monday er a PNOC. E a closing a mo er ngii er a September 3rd, el ngii a Thursday, el osisiu el mo er a PNOC. Ng di ikel tekoi er a ongdibel er tir a ngar er a Maiong. Me ng sei kid el omuchel er a Monday, er a uchei er a opening, e ng dirrek el ngar er ngii a meeting er a sei kid el uchei er a opening el mo er a Meyuns. Di ng omuchel er sei kid el Monday el mo er a Thursday er a closing, sei kid a ua el temel a events me a tia kid el tekoi er a PIF. Ng di uchul a ki kmal meketeklii a uasei, sei kid el opening ceremony er a Monday me a closing er a ceremony er a Thursday, aike kid el tebelong. Aike kid a ikel ki bo necessary el kiram el mo divert a traffic el close er a rael me ng selbechakl er tirka kid el head of state el olekerd er tir a medal a PNOC. A uchul a ki mo divert er ngii. Sei kid el Monday me a Thursday. Sei kid a mo teletelel a tekoi er a diversion er a traffic. Di rest er a delongelel sei kid el mo er a Tuesday, Wednesday, a diak kim divert er a traffic. Di Monday me a Thursday. Ng di ua ia bek el sils, sils el Tuesday me a Wednesday. Uaisei. Ng di Monday me a Thursday, me a mo divert a traffic. Uaisei. Okay. Or closing ceremony er a Thursday. Okay. Me ng kabo er a belong. A lengar er ngii a kermiu e ng sebechir el oker el mei. Ng diak, aika kid el bla mdu el terung a rechad a mla mo medengei. Oi, me ng kora diak, ng kora di mle tirke kid el terung a kora mla er ngii a comment er tir. Me a da, kora mechar a ulebongel e Spide, a kot e ki mla oureng a suliu a rechad er a ngerel Belau er a techall. E aki dirrek el kmal ngar tiang a Machib e oureng a sulir tirke el tir a mlo ngar er ngii a techellir el orrenges. Me a re mo omes er tiang e kmal olengit el uase, kauchais er a kirel tia aika kid el ki bla bo mention el kirel tia el tekoi er a PIF, e dekaingeseu. Sei kid el dmolech el tekingel a Chib el kirel a kmal olengit a ngeso er a rechad er a beluu a sel bo dodak e ngii a mo kebekakl er a rokui el tekoi. E mo sebeched el dmak e ng otobedii a mo ungil el result er a tekoi me a tia el tekoi er tia el meeting a dirrek el klungioled a rechad er a Belau. E kom kmal mesaul. Okay, sei kid a mo ulebongel a talk show er kid el obengterir a rechedal a MOJ, e kureng er a kmal ungil tutau el mo er a rebek el chad.